Salüt, Lombardéa! Invés che a la fì ó ritiràt fò ol salüt integral che dovràe na ólta, issé per fàga ü piasér a töcc chèi che i se regórda del vècc canàl e che i gh'à ol piasér de rièt ol salüt che, disém, l'è dientàt en del sò picinì ü pó famùs. E ó ach cambiàt ol culùr de la camisa, mia per fà la contentèssa de chèi che i gh'à a cör l'Italia, ghe mancherèss a chèla, ma per alternà ü pó la vestidüra con d'ü culùr che insèma al gris al me pias. Issé, stì bu che de sigür gh'è negót de litòre sóta sóta. Ó pensàt che 'l sarèss mia mal fà dò pelìcole a setimana. Öna 'n toscà, cioè 'n taià, e öna 'n bergamasch, 'n lombard. De sigür, chi de Bèrghem i gh'avrà nissü problema a capì chèl che bestèmie fó sö, e insèma a lur, töcc chèi che i è apröf a la mé tèra, o che almanch i è galo-itàlech e issé lombarcc. Töcc chi óter i gh'avrà mia problemi perché, al de là de chèla pelìcola ché, ad ògne modo, gh'è sèmper la versiù 'n toscà che pòste al löndesdé. Chèsta ché, invece, la penseró per metà setimana e l'è la tradüssiù 'n bergamasch, piö o manch, de chèl che ó bestemiàt sö al löndesdé. Issé, pöde dì che adès an traterà l'argomènt de l'öltima ólta, che l'è: che cus'è l'è la Lombardéa? La Lombardéa l'è la tèra di Lombarcc, che, per come la pènse mé, la gh'à tre furme: la Lombardéa ènnega, la Lombardéa de lèngua e la Lombardéa granda, cioè la Lombardéa stòrega. Disém che i è tre furme de lombardidà, de Lombardéa. La prima la ciapa dét töt ol teritòre del Pò, che l'è fat bilingual per resù de lèngua, de stòria, de cultüra e de sangh. La Lombardéa de lèngua la ciapa dét töcc i teritòre che 'ncö as dis lombarcc e töcc i teritòre slargàcc del galo-itàlech. E pus gh'è la Lombardéa granda, la Lombardéa stòrega, che la ciapa dét töt ol nòrd, töta la mesanòcc de la Repüblica Taiana. Lombarcc, issé, i pöl dìs töcc chèi che per la stòria, per la cultüra, per ol teritòre, ol sangh, sang, söl e spére, i pöl dìs lombarcc che, a diferènsa de chèl che s'entènd incö, öna ólta al gh'éra ü significàt ü pó piö largh, no? E alura disém che se 'n völ droà la paròla Lombardéa in d'öna manéra piö precisa e afidàbila, an gh'à de pensà che chèsta Lombardéa la brassa fò ü pó töta l'Alta Italia, l'Italia Ólta, come s' dis de quach bande. E issé, se 'n völ discüt in d'öna manéra sensada de Lombardéa, bisògna tègn de cönt chèl ché, perché se de nò an s'entènd mia. E a chèla manéra ché pöde dì pròpe che se parla de Lombardéa se s'entènd töt ol teritòre del nòrd de la Taia de adès, che al vé ciapàt dét per di resù de sostràt, e alura an gh'à de tirà fò i Ligür, i Sèlcc, i Gai romà, i Longobarcc e di ótre pupulassiù, tipo i Etrösch, i Rècc o ach i Vènecc, i Vènecc antich e chi de adès, che ach se i gh'à na sò precisa identità, i resta comunque dét in chèl discórs de Lombardéa che só dré a fà. Só che a ergü ghe piaserà mia tat chèl laùr ché, però per come la pènse mé, disém che ach ol Vènet, i Venèsie, per intèndes, i è Lombardee, e zamò 'n de l'età de mès i era ciamade Lombardee. Basta dóma pensà a la Lega Lombarda e alura ché l'à ciapàt de töte i sità de la Padania, e issé an gh'à de capì bé che l'è giöst ciamà ache Venèsie Lombardea. Ma an gh'avrà modo de riparlà ach de chi laùr ché, pròpe per spiegà issé bé e per fà mia incassà tròp chèi che invece i preferés pensà a ü Vènet desperlü che se tache mia col rèst di teritòre lombarcc de sangh, disém. E a chèla manera ché la Lombardea, per resù de sangh, de söl, de spéret, la riguarda töt ol teritòre che ó baiàt sö prima. E alura, se 'n völ fà de l'identità lombarda, de la tradissiù lombarda, an pöl mia limitàs a chèla che l'è la Lombardea d'encö, che l'è n'invensiù de Roma, che l'è stacia metida in guala d'öna manera tròp nöa e sènsa öna realtà de sangh, de söl e di spéret o de lengua, e che a chèla manera ché la lassa fò tace teritòre che piötòst i pöl dìs lombarcc compagn de töcc chèi che i è ciamàcc lombarcc adès, só mia se me só spiegàt. E alura, de part nòsta e de töcc chèi che i gh'à a cör l'identità e la tradissiù, s' pöl mia lassài de fò, bisògna tacài dét, e alura l'è ach giöst che 'n dighe sö i laùr come i sta, sènsa pèrdes vià in ciàcole che i gh'èntra negót. Èco, disém che ó sircàt de spiegà ü pó la situassiù, só che fórse l'è mia pròpe ciar ciar compagn de quand che bae sö ol toscà, però l'è ach giöst droà ol bergamasch, droà töte i lèngue lombarde per sircà 'n de difènd la nòsta identità, ach da ü pont de ésta de lèngua che al dé d'encö de sigür l'è necessare per scovrì de növ chi 'n sè, dó 'n va a finì e de che banda 'n vé, perchè bisògna de sigür contemplà ach i nòste reìs piö antighe e de lóns 'n del tép. Èco, disém che per incö la predica, per dìla sö issé, l'è finida, an sa èt setimana che é, e v'engüre ü bù an növ, ach se me sa che ol an del bù astronòmech l'è partìt ol 21 de desèmber e pròpe per chèla resù ché v'ó zamò facc i mé felicitassiù e v'ó ingüràt ü bù an. Salü Lombardia.